nyangka jhubâ' ka orèng, ghi. Abâ' pernah andi' toko, misalla andi' usaha, lambâ' lancar, laris, pas tiba-tiba adâ' orèng mellè. Nèka kadhâng sangka'anna orèng ètotop orèng, ca'na. Padahal bânnè ètotop orèng, ètotop abâ'na, mon abâ' dhibi'na pernah carpak, misalla, pernah co-ngocowan orèng, misalla, pernah ca'-ngoca' orèng, misalla, sèttong orèng sè èkoca' bhâi, nèka bisa notop ka usahana. Mon adhungngèng sèttong orèng, sèttong orèng andi' tarètan, sèttong orèng andi' kanca, kancana bânnya', adhungngèng, la jhâ' ampo mellè karo, la jhâ' ampo, sapa sè notop torè? Napa orèng, napa abâ' dhibi'? Abâ' dhibi'. Karena ketika kita tidak bisa mengendalikan diri kita, tidak bisa menjaga diri kita, maka yang menjaga diri kita tidak akan pernah menjaga diri kita. Kenapa? Karena kita sudah memberikan peluang untuk tidak menjaga diri kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil amin, al-mab'utsi rahmatan lil alamin, salatan tufarriju biha anna ma nahnu fihi min umuri dinina wa dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin para alim ulama, para kiyaè, para ghuru ngajhi, kong-langkong pengurus takmir masjid sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin, bân jhughân Bapak Kepala Desa jhughân sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghin, bân jhughân grup hadroh Sahmasi sè dhâri kamma? Timur Jaya. Oh. Timur Jaya, Timur Cora. Bhender? Ih, paghâghâ' nyamana jhâ' toro' Timur Cora. Padahal kaulâ ta' tao tantang palèco' buru. Bân sadhâjâ tan-tarètan sè hadir è sa'at malem samangkèn, muslimin dan muslimat yang duduk pada saat sekarang ini dengan kuat, alhamdulillah, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sangat bhâdhân kaulâ banggakan. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama-tama, mari kita panjatkan puja bân puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma pan-saponapan kanè'matan, pan-saponapan kasaèan yang Allah berikan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, sehingga apa, saudara? Sehingga kita dapat bermuwajahah, berkumpul, bertatap muka di tempat yang insyaallah penuh mubarakah ini dalam keadaan sehat wal afiah. Amin, Allahumma. Mudah-mudahan kita semua yang hadir senantiasa ollè nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpamora rejhekkèna, èpamolja rejhekkèna, èpabarokah sareng Allah rejhekkèna, èpakaya dhunnya bân atèna, salamet dhunnya bân akhèratta. Amin, ya rabbal alamin. Sè nomer duwâ', para rabu, sholawat dan salam mudah-mudahan tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita, Nabi besar kita, Nabi the leader and super manager, king of the king. Siapakah dia? Èngghi ka'dinto junjungan kita, Habibina wa Syafi'ina wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, melihat dari semarak semangatta panjhennengngan, kaulâ atè menggelora. Alhamdulillah, semangat berarti orèng ka'anjâ. Moga-moga terros semangat ka Rasulullah. Amin, Allahumma. Dan kaulâ melihat sè toju'-toju', alhamdulillah, ta' enga' sè ta' andi' otang kakabbhi. Polana orèng mon toju' nèka para rabu ètemmo dhâri patoju'en. Mon patoju'na rèng-mèrèng, songko'na ta' patè na'-na', biyasana ora otangnga bânnya' kana'. Napa polè mon binè'an jhâ' toju' jhur-ngonjhur enga' dhâghâng sèrè? Ha. Tapè kaulâ ngabâssaghi panjhennengngan, ya Allah, semuanya mèsem, berarti sèmpenan bânnya'. Alhamdulillah. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kegembiraan orang yang merayakan peringatan Maulid Nabi nèka berbeda-beda, para rabu. Alhamdulillah, mon neng è ka'anjâ, bâdâ bhungkana perrèng, èpacong-loncong pas è bâbâ èberri'in langkèr dâ' attas, berri'in terrong, aènter polè nanas, aènter polè ka attas, jhâghung, tomat, napa cem-macem. È attas bâdâ nanas, padahal è bâbâ pon bâdâ. Ma' ta' èberri' sè laèn, ca'na sè kaulâ. Alhamdulillah, èngghi nèka kagembiraan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Mon neng è Banyuwangi para rabu yang digantung dari selatan ke utara, barat, selatan, barat, timur, anèka sè èghântong è nalèkana bâdâ peringatan Maulid yang digantung, bânnè nèka bânnè, sè èghântong tellor. Buru ka tèmor tellor. Ongghuwân, dhâggi' empèyan mon dhing palèman ora ollè tellor. Khusus tellorra kèyaè. Bâ, maksodda, embo, embo, ghâllu. Maksodda sè èbâghiyâ ka kèyaè tellorra. Bânnè tellorra kèyaè, bânnè. Khusus sè èbâghiyâ kèyaè tellorra 100 mèghi'. Nèka èbâddhâi ghâddhâng, rajo ghâddhâng. Dhâddhi kaulâ mon undangan ka Banyuwangi, palèman, mobil ro'om tellor. Jhâ' èberri' tellor bânnya', yu. Nèka mon è daerah Banyuwangi. Mon neng è daerah Situbanda, para rabu, tatkala neng è Situbanda ada peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anèka aghâbây ancak agung. Onèng ka ancak agung? Nah? Nah, nèka pon bâdâ pon. Nyaman mon nga' nèka cagher. Lè, marèna rebbhu'ân, wah, kennèng rebbhu' ghi kaulâ, Bah. Locot sarong rè, Bah. Mon nga' nèka kan aman, bisa nyègrè', bisa asèla kan jhâ' marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon neng daerah Situbanda è nalèkana ada peringatan Maulid, maka aghâbây panitia, aghâbây ancak agung. Padâ bânnè kakèya posisina, kèng bânnè èberri' wo'-buwa'an tapè èberri'in kabhuli. Dhâddhi pèngghirânna èberri'in kabhuli, onèng ka kabhuli panjhennengngan, yo. Wo èberri'in kabhuli, pèngghirân èpel-pellèn kabhuli, pas è attasanna nèka è pèngghir-pèngghir berri'in pèssè. Bâdâ 2 èbuwân, bâdâ 10 èbuwân, bâdâ 30 èbuwân, pas neng è attas neng è co'-konco' bânnè nga' kanjâ, mon kanjâ kan nanas. Mon neng è Situbanda neng è co'-konco' anèka jhuko' ajâm asèla lempo bân moppo'. Moppo' palappana. Saèngghâna mon kèyaè hadir ka neng è Situbanda anèka komo' patèhana anapa kana ngabâs jhuko' ajâm lempo bân moppo'. Ongghuwân. Biyasana mon moppo' kaulâ kora mon Al-Fatihah, Al-Fatihah. Taro tandhâna mon moppo'. Tapè mon pas ros-koros jhuko' ajâm, palappana ta' patè moppo'. Adâ' tèpès. Al-Fatihah. Èghibâ malempo. Mon neng è daerah Pasuruan para rabu, neng è daerah Pasuruan è nalèkana bâdâ peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, semara' nèka neng è Pasuruan kèng bâddhâna ketika aparèng berkat, anèka bânnè èparèngè berkat èbâddhâin eddos, tapè èbâddhâin cobik. Bâddhâin cobik. Dhâddhi dâ'-bâddhâ'ân bâddhâin cobik, nanas èbâddhâin cobik, khusus èbâghiyâ cobigghâ ka empèyan, cobigghâ kènè', cobik pabujâ'ân. Mon dhi'na kaulâ rajâ palappa, khusus palappa. Rajâ, 10 cobik khusus kèyaè. Mon dhi'na empèyan sèttong pèra'. Dhâddhi, mon undangan ka Pasuruan, ghârowa samalem ollè 10 cobik. Bayangkan, mon kèyaè onjhângan ka Pasuruan salama sabulân 30 arè, kan karè ngalèyaghi 10 kalè 30 ollè 300 cobik. Dhâddhi kèyaè, mon adâ' undangan, anèka sobung carètana kèyaè nganggur, entar ka pasar ajhuwâl cobik, nyaman. Apa ongghuwân, kana'? Ya Allah, inilah semarak, inilah semangat orang-orang yang masih cinta kepada Nabi, orèng-orèng sè masih merindukan Nabi, orang-orang yang masih senang dan sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon cinta ka Kanjeng Nabi, lebur ka Kanjeng Nabi, kegembiraan sudah dibuktikan bân kaulâ bân panjhennengngan ekspresi kegembiraan. Namun, saudara, bânnè ghun pèra' kaulâ bân panjhennengngan lebbây menggunakan cinta, kata-kata cinta kepada Nabi, lebbây melantunkan dan menulis rasa cinta kepada Rasul, akan tetapi lalakon kaulâ bân panjhennengngan, perilaku kaulâ bân panjhennengngan tidak menunjukkan orang yang cinta kepada Nabi Muhammad. Itulah manusia yang berbohong. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan lebur ongghu ka Kanjeng Nabi, cinta ongghu ka Kanjeng Nabi, torè abâ' anèka pamapan tèngkana, tèro akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, baru orèng ghânèka èkoca'aghi cinta ka Rasulullah. Anapa sih Nabi Muhammad nèka ma' kodhu ècintai? Nabi Muhammad anèka ma' kodhu toro', karena Kanjeng Nabi Muhammad adalah manusia yang sempurna, manusia yang sukses dalam segala macam bidang hal. Nabi Muhammad adalah nabinya para anbiya bân nabina orèng sadhunnya. Dalam bukunya, Antonio Neo Guancung menyatakan, "Muhammad is the most successful of all the prophet in religious personalities." Ma' ghellâ'-ghellâ', yu, paham? Hah? Paham? Ta' paham? Padâ ta' paham, mah. Muhammad is the most successful of all the prophet in religious personalities. Bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam successful. Dia adalah manusia yang paling sukses sedunia, baik dari segi personalitasnya, akhlaknya, tawakalnya, keilmuannya, segala-galanya yang paling sukses adalah Nabi Muhammad. Maka patut kaulâ bân panjhennengngan kabbhi sebagai umatnya Nabi Muhammad cinta kepada Rasulullah. Dan satu jawaban lagi, mengapa kita harus cinta kepada Nabi? Karena Nabi Muhammad cinta dâ' ka bâdân. Bahkan, ennorra Kanjeng Nabi yang menjadi sebab angsal-muangsal bâdâna manos. Kaulâ bân panjhennengngan mon sobung ennorra Kanjeng Nabi, selama ennornya Rasulullah tidak diciptakan oleh Allah, maka mustahil kaulâ bân panjhennengngan anèka tercipta. Bahkan langngè' bân bhumè ècipta nèka min nuri Nabi Muhammad. To-bâto ju-kajuwân kabbhi sè bâdâ neng è alam dhunnya. Itulah bahan dasarnya dari ennorra Kanjeng Nabi. Sejatine, kurang kencang. Nih lo, ya. Ta' siap-siap sah masyir, ya. Nih lo. Cik, cik, one. Sejatine ora ana apa-apa. Awit dhugem-agesi awang-owung. Durung ana sawiji-wiji kang ana Nur Muhammad. Sajatiné ora ana apa-apa. Awit dhugem makesi, awang-owong durung ana sawiji-wiji kang ana Nur, Nur Muhammad. Eh, manossa, ayo kaulâ jhâ' paloppa. È dhâlemmanna kaulâ bâdâ Nur Habibina. Torè romat dupa bhâghus, torè romat dupa mapan. Kalabân tèngka sè mapan, malè ollè rasa cintana pangasèna Nabi Muhammad. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. Alam cipta min nuri Nabi Muhammad. Belum, belum. Op. Bârâmma lagu sè sakèrana ketika asyair laèn tabbhuwânna. Dung, dung, tak, dung, tak, dung, dung, tak, dung, dung, tak, dung, dung, tak, dung. Dung, tak, dung, dung, tak, dung, dung, tak, dung, dung, tak. Nga' rowa, jhâ' papadâ. Bulâ rèng Situbondo, dissa' bânnya' nga' ghânèka. Ghânèka karanganna bulâ. Yo. Tabu polè bârâmma? Enga' lopot. Bintang, bintang, bintang nèka min nuri Nabi Muhammad. Tasè'-tasè' nèka min nuri Nabi Muhammad. Planet-planet sadhâjâ, bintang-bintang min nuri Nabi Muhammad. Tadâ' cipta, tadâ' kabbhi. Sabellum Nurra Kanjeng Nabi, sè ècipta'aghi, sè èbâdhiyâghi, Nur pertama, Nurra Nabi. Pas kabbhi-kabbhi ècipta, Nurrana Kanjeng Nabi. Kasadhâjâna ècipta dhâri Nurra Kanjeng Nabi. Dhâri Nurra Kanjeng Nabi. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. Allahu qoblal asya' min nuri nabika Muhammad. Allahu qoblal asya' min nuri nabika Muhammad. Sebelum Allah menciptakan segala sesuatu, Nurra Nabi Muhammad ècipta bân Allah, maka manossa sadhâjâ anèka min nuri Nabi Muhammad. Torè romat Nurra Habibina. Kalabân tèngka, kalabân akhlak sè bhâghus nyonto dâ' ka tèngkana Nabi Muhammad. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Oh, bâs, sapa kertèna ghi. Oh, bâs. Oh, bâs. Mon ta' tabbhuwi marane kampèyan enga' ka otang. Mompong ta' enga' ka otang, ètorè. Dhâggi' dâlâ bâ' mokona, bâjâri otang. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sadhâjâ dhâri an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Ca'na sè ghellâ' jâbâna, sejatine ora ono opo-opo awiduk maksi awang-uwung, durung ono sawiji-wiji, kang ono iku Nur Muhammad. Bânnè ngèjhung nèka, yu. Anèka bânnè, memang kaulâ marèng panjhennengngan niku kan kelahiran tana Jawi. Iyâ pantes kaulâ ngocol bhâsa Jawi. Jhâringan kaulâ bân panjhennengngan kabbhi niku ya kelahiran tana Jawa. Ya kodhu bâdâ jâbâna tegga' nè'-sakonè'. Dhâddhi ghellâ' karo tembhângnga orèng wali, bânnè tembhângnga empèyan. Mon tembhângnga empèyan sobung ma'nana bân artè. Onèng empèyan ka tembhângnga, yu? Nah? Onèng ta' onèng? Dinah èbâlâ'ânaghi. Empèyan kan apa malaè kana'-kana', "Yo', na', bâcana is lilin cabbhi, ayo, bi, bi, tat, ayo, nyar, anyar, ra, o, teng, ayo, tangke, tangkel, ayo, nam, nembung pètè, ayo, tè, ju, ling, ayo, ling, lar, op, op." Karo tembhângnga empèyan. Teppa' ka napa ghânèka diburi nèka? Ta' nyaman tembhângnga empèyan. Bâdâ polè tembhâng empèyan sè sara'an polè lebbi dhâri ghânèka. Yo, na', bâcana, "Dhi', dhi', ghulâ, palotan, arta, majâdhi', kaulâ, tarètanna, kata'," èkowa. Padhi' majâdhi' ka tarètan kata'. La palang. Coba mon tembhâng Jawa ghi' buru sejatine ora ono opo-opo, dhâddhi tadâ' napa-napa. Alam masih dalam keadaan kosong, tapi ada. Dalam ada, tapi kosong. Karena manusia tidak ada pada saat itu sebelum kalimat ada, sudah ada sesuatu yang ada tanpa kita ucapkan dengan kalimat ada. Siapakah yang ada lebih dahulu? Allahu Muhammad. Allah nyipta'aghi an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghânèka bhennih utama kaulâ bân panjhennengngan, saèngghâna kaulâ bân panjhennengngan orèp manongsa, odi' manossa bibarkati an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sadhâjâ ollè katampèyasan an-nurra Kanjeng Nabi. Tamaso' para ambiya'-ambiya' jhâman kona. Kan bâdâ Nabi Yusuf, sèra sè ta' onènga ka carètana Nabi Yusuf, ca'na sè cè' ghântengnga. Ghi napa èngghi? Nabi Yusuf cè' ghântengnga, sampè' orèng sè ngabâs, orèng binè' ngabâs kaghântengnganna Nabi Yusuf, anèka ta' mampu. Pada saat itu, wanita-wanita yang cantik dibekali apel bân èberri'i laddhing. Sampè' Nabi Yusuf lèbât, orèng binè' ngerra' apel, wa qatta'na aydiyahunna, tangannya juga ikut terpotong. Dari saking terhipnotisnya dia melihat ketampanan Nabi, betapa hebatnya sampai dia tidak merasa sakit pada saat itu, dari saking ghântengnga Nabi, sehingga diabadikan dalam Al-Quran, "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillahi ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Pada saat seorang perempuan semuanya yang melihat Nabi Yusuf pada saat itu, dia tidak sadarkan diri dan dia menduga kalau Nabi Yusuf bukan sebangsa manusia, tapi in hadza illa malakun karim. Dia adalah malaikat yang sangat mulia. Luar biasa, napa ta' luar biasa? Hebat napa ta' hebat? Sampè' Nabi Yusuf kaghântengnganna memikat semua wanita. Itu disebabkan karena an-nurra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi, kalau kemudian Nabi Yusuf ketampanannya sudah seperti itu, bagaimana ketampanan Nabi Muhammad? Bagaimana keindahan wajah Nabi Muhammad? Siapa yang mampu menggambarkan kehebatan wajahnya Nabi Muhammad? Tidak ada yang mampu menggambarkan kehebatan wajahnya Nabi Muhammad. Sobung sè bisa. Hatta keluargana, hatta sè palèng semma' dâ' ka Nabi, para sahabat, tidak ada dalam kitab-kitab semuanya yang menggambarkan, semuanya hanya bagaikan, bagaikan, bagaikan dari saking tidak mampunya menggambarkan wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf anèka saparo dâri nurra Nabi Muhammad. Bâdâ polè nabi sè èberri'in mukjizat bân Allah, nyamana Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud anèka èparèngè mukjizat, sowarana nyaman. Dhâddhi mon mèrengngaghi sowarana Nabi Daud, angèn-angèn silir-silir sowarana Nabi Daud. Mano' mèbber mandhek-mandhek, angèn lan aèr banyu mandhek karana mèrengngaghi sowarana Nabi Daud. Dhâddhi angèn mon ngèdingngaghi sowarana Nabi Daud ambu, Kang. Tamaso' aèng jhughân sè aghili nèka ambu dâri sakèng nyamanna sowarana Nabi Daud. Napa polè, bâh, Nabi Daud teppa'na ngajhi? Napa polè, bâh, Nabi Daud teppa'na adzan? Buh, nyaman sowarana. Terro onènga napa enten ka sowarana Nabi Daud mon adzan? Terro onènga ghi? Nabi Daud adzan neng è TV Indosiar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka sè TV Indosi. Terro nyoba'a TV napa polè, yu? Ambu ghâllu ada gilirannya. Sè binè'an ghâllu mènta TV napa? Antv. Sowara Nabi Daud Antv. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nèka sè Antv. Bâgiyân lakè'an mènta'a sowarana Nabi Daud, sè TV napa? Hah? S7? Iyâ, di mana padâ S7? Ayo, sapa sè mènta polè? Napa? RCTI? Hah? RCTI, adzan dhibi', jhâ' nyoro malolo. Ongguwan nyaman sowarana Nabi Daud, Masya Allah. Itu hanya sedikit dari percikan min nuri Sayyidina Muhammad. Maka manusia yang ada saat sekarang ini juga ada nurnya Nabi Muhammad. Katanya Al-Mukarram Ki Kholil As'ad Samsul Arifin, bhungkana nurra Nabi Muhammad èngghi ka'dinto Nabi Muhammad. Mon ghulâ bân panjhennengngan anèka nur ranca'na Nabi Muhammad. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Tèra' mancor. Sapa sè nyoro? Kita èsoro. Jangan, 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 jangan. Jangan ikut-ikutan. Suara Anda bukan suara rasa. Suara Anda adalah suara ugal-ugalan. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Tèra' mancorong nurra Ghustè Nabi. Dila è tèngko neng è abâ' kabbhi. Dila è tèngko bâdâ è abâ' kabbhi. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Bungkerra'an Nur nèka Ghustè Nabbhi. Kaulâ sadhâjâ Nur ranca'na kabbhi, maskèna ranca' tapè èstowaghi. Bhâkal dhâddhi bhungka asabhungka Nabbhi. Ya Rabb, ya Rabbi shalli. Ngèrèng, asareng. Asareng sadhâjâ. Allah, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Terros tello kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Dhâddhi, Nurra Kanjeng Nabi Muhammad mon dhilâ ètèngghu bâdâ neng è dâlem abâ'. Bârâmma carana abâ' ngaromat Nurra Kanjeng Nabi? Bârâmma carana abâ' anèka mèyara aromat Nurra Kanjeng Nabi Muhammad? Maka orèng panèka kodhu nèro akhlak bân tèngkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna Nabi Muhammad nur cahayana nèka bersè, anèka potè, ta' kèra dâteng dâ' ka orèng sè atèna abulu. Bâdâ orèng atèna sè abulu? Bânnya', ghi? Bânnya'. Napa tandhâna orèng sè atèna nèka abulu, pangghâliyânna anèka sè abulu? Ghâmpang iriyan bân dengghiyân ka tatangghâna, ghâmpang burighân bân nyatorè jhubâ'na tatangghâna, anèka orèng sè atèna abulu. Mangkana andi' atè anèka kodhu bersè'è, andi' atè anèka kodhu soccè'è. Mangkana ca'na lagu, "Jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati, lentera hidup ini." Èngghi napa èngghi? Dhâddhi atè nèka parlo èjâgâ. Bârâmma carana ajâgâ atè, bârâmma carana ajâgâ pangghâliyân, kodhu ngastètè bân atè-atè dâri panyakè'-panyakè'na atè. Mangkana mon orèng ghâmpang iriyan bân dengghiyân, ghârâ tandhâ, berarti atèna, berarti sakè'. Mon orèng atèna mapan, mon orèng atèna bhâghus, non, nangalè tatangghâna èberri'i nè'mat bân Allah, nangalè tatangghâna, mèreng tatangghâna, kellar abângon roma, mèreng tatangghâna, kellar mellè sapèda èberri'i nè'mat. Atè sè mapan anèka aghuli. Ya Allah, moghâ-moghâ terros èparèngè jhâjâ, terros èparèngè mora rejhekkèna, terros èpasèhat nèka mon atèna mapan. Tapè mon atèna bucco', tapè mon atèna burik, tapè mon atèna anèka ta' mapan, dila ngabâssaghi orèng-orèng mara ghânèka, wah, panas. Yatè sènga' dhâggi'ân bâ'na. Pacembudhâ tabu'na mèko. Bo binè'-binè'an. Jurala, jurala. Lè-mellè polè la. Lho, ghuna-ghuna abângon polè. Ghânèka nyamana atèna ghulâ panjhennengngan jhubâ'. Mangkana paèlang ghânèka ta' bisa ollè katampeyasan An-Nurra Kanjeng Nabi Muhammad. Karna mon gellas potè bherri' aèng bhâkal potè. Mon gellas èberri'i tinta walaupun sakonè', maka ketika èberri' aèng, aèng ta' kèra abârna potè, tapè abârna celleng. Napa polè aèng èberri'i cabbhi satengnga, pas berri' aèng kakorap kamowana panas dhâng-biddhângan. Berarti bâdâ napa ca'na essèna. Mon essèna bersè, essèna mapan bhâkal mapan. Mangkana atèna kaulâ bân panjhennengngan torè bersè'è sabellun èessè'è, èngghi napa èngghi? Mon pon atèna mapan, mon pon atèna bersè, hanya mau terhadap barang-barang yang bersih, hanya mau ditempatkan sesuatu yang bersih. Anapa? Karena memang angsal muangsalla putih, bersih dan suci. Padâ nampiyan lakè'an andi' kandhâng. Kandhângnga sapè. Sapèna allè ka dâlem compo'na, berri'i AC, berri'i spring bed. Empiyan ngallè ka kandhângnga tèdung apolong bân calathongnga sapè bân kemmèna sapè. Sabulân empiyan mon pernah berri'ana pèssè bân kaulâ. Torè sapa sè siap apolong, kor, bân calathongnga sapè, kor. Dila tèdungnga aghulur berri'i kancana. Kèra-kèra pernah napa enten? Ta' kèra pernah, ta'. Sapèna kèra-kèra pernah enten neng è dâlem romana? Ta' kèra pernah kèya, karna bâdâ AC-na kacelleppan sapèna. Puh, apa rèya ca'na sè sapè? Karna bâdâ kennengnganna, padâ bâdâ kennengnganna. Karna atè pangghâliyânna manossa panèka mon bersè, maka ghâmpang ètèngghâ'i nur Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, ambuwi abâ' anèka nyatorè jhubâ'na tatangghâna. Kadhâng abâ' ampon nyatorè jhubâ'na tatangghâna. Wuh, tatangghâ sè èbâca jhubâ'na, kasala'anna tatangghâ sè èbâca, sementara abâ'na loppa dâ' ka kasala'anna abâ'na. Nèka orèng sè rogi, para rabu. Mon maca jhubâ'na orèng pènter, mon maca jhubâ'na kasala'anna tatangghâna pènter, tapè ketika èsoro maca jhubâ'na abâ' dhibi' pas ta' tao. Ma' pèra' orèng sè èurus jhubâ'na, èngghi napa èngghi? Mangkana dengan diadakannya peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilahirkan dengan dalam keadaan suci dan bersih, maka kita saatnya dan waktunya berhentilah kita membicarakan kejelekan orang lain, berhentilah kita mengkafir-kafirkan orang lain, dan saatnya saat sekarang ini kita membaca kesalahan diri kita, kita fokus terhadap diri kita, kita mengkaji terhadap diri kita, kesalahan apa yang sudah pernah kita lakukan. Jika sudah diketemukan, maka perbaikilah. Di sini makna daripada peringatan Maulid kesucian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna rogi kaulâ bân panjhennengngan mon orèng laèn sè èbâca. Jhâ' sakènga ollè pèssè rowa nyaman. Dhâddhi nyatorè jhubâ'na orèng pas ollè sajutaan kan nyaman. Bâdâ ka'enjâ sè nga' ghânèka? Hah? Pola bâdâ, mon bâdâ kaulâ ambuwâ pidato bhâi nyatora jhubâ'na orèng bhâi. Èngghi napa èngghi? Mangkana ampon non ambuwi non, ghânèka marosak atè, Na', marosak atè, Yu. Buktèyaghi pon, mon terros-menerrosan nga' ghânèka pèyan, mon ta' sajân bucco' atèna jhâ' ngoca' kaulâ. Ambu ongghuwân. Padi nèka è tamen, ketika ètombuwi rebbhâ neng è pèngghirânna, gidina, terro taowa kaulâ. Mon ta' rosak padina jhâ' ngoca' kaulâ. Mon ta' ètemmo merreng padina jhâ' ngoca' kaulâ. Tombuna ta' kèra samporna, tombuna ta' kèra bhâghus, tombu kèya, tapè ta' mapan. Anapa? Karna èrosak kalabân panyakè' sè bâdâ neng è dhi'ânna. Samè sareng atèna manossa, mon ètorot iri, mon ètorot dengghi, mon ètorot burik, mon ètorot nyatorè jhubâ'na tatangghâna, maka atè bhâkal tamba rosak. Bârâmma mon orèng ta' abhâjâng, Kèyaè? Mon orèng ta' abhâjâng, bârâmma ollè kèrana èkacator? Ta' ollè èkacator. Jhâ' rowa ta' abhâjâng, jhâ' rowa maso' naraka. Anu, naraka andi' nambugghân apa? Ta' ollè, ten. Mon bâdâ orèng sè ta' asolat, mon bâdâ orèng sè ta' abhâjâng, jangan kau menanamkan permusuhan terhadap mereka. Karena kita tidak memiliki hak untuk memusuhi mereka, sedangkan mereka adalah saudara kita. Cuman masih belum mendapatkan hidayah. Koncina ka ghânèka. Mon sampè' èkadungèng, sampè' èkacaca, èderraghi kabânnya'anna orèng, lopot mon mara ghânèka. Sè teppa' bârâmma, du'aaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, Ghustè, moghâ-moghâ ceppet ollè hidayah, moghâ-moghâ ceppet ollèya katennangan saèngghâna ollè hidayah dâri ajunan, ya Allah. Sè ta' abhâjâng pas èparèngè abhâjâng, saè napa ta' saè? Mara jhâ' ampo selfie-selfie ghâllu kaadâ', abissaghi dhiyâ. Arèya pangajiân napa sè bâgiân selfie apa bârâmma? Mon anu selfie ambu abon. Selfie-selfie ghâllu, bisa ghi dhiyâ rè. Pangajiân rè. Ma' selfie malola TikTok. Emang gua pikirin, lo ngomongin gua. Nah, kira TikTok, TikTok malolo. Shalli ala Muhammad. Coba ghândhi mawon. Bânnè, bânnè, bânnè. Kaloppaè kaulâ bân capo' selfie rowa buru. Ollè hidayah. Bâdâ orèng pemabuk misalla. Bâdâ orèng ngèco' misalla. Bâdâ orèng ngaddhuwân ajâm misalla. Jhâ' kamoso, jhâ'. Jhâ' kadhungngèng, jhâ'. Jhâ' cacaè jhubâ'na, jhâ'. Jhâ' kamoso. Tapè du'aaghi ka Pangèran. Du'aaghi ka Allah, "Ya Allah, ter ollè hidayah." Bânnè mara ghâruwa carana abâ'. Ghi' bâdâ orèng èkamosoè, bâdâ nèka èkamosoè. Karna abâ' padâ ta'... Sebaik-baiknya manusia yang hidup di dunia, yang katanya dia sudah pernah melakukan kebaikan, pasti dia juga pernah melakukan... Sehitam-hitamnya manusia, sejelek-jeleknya manusia yang berada di dunia, dia juga pasti pernah melakukan kebaikan. Berarti baik dan buruk nèka bersaudara. Buat apa kita menjelek-jelekkan manusia, menyalahkan manusia, sementara kita juga pernah melakukan kesalahan? Pantaskah? Hah? Pantaskah? Bâbânnè, mè' ta' ngèdhing, mè' ta' nyambung. Orèng nèka, pangajiân nèka cem-macem, yu. Bâdâ sè pèra' neng-enneng mara nèka ta' nyambung. Bâdâ sè pèra' ghu-ongghuwân kèngen mèkkèrè napa, bâdâ. Padâna bâdâ orèng-orèng jhâng-onjhâng neng è Madhurâ. Bâdâ orèng napa, khotib ngonjhâng dâri Arab. Nyaman dâri Arab, jhânggu'na lancong. Si Fudaili bâdâ neng iyâ adâ', nangès Fudaili teppa'na Habib akhotib. "Alhamdulillahilladzi wa kafa wa sahbihi wa mawwala." Nangès si Fudaili, towa, wan. "Adhu, adhu, ya Allah." Èkowa. Si budi ngoca', "Ya Allah." Fudaili cè' khoso'an bâdâ neng è dhiyâ adâ', taghâr cè' nangès, wah. Ma' bisa, yâ, mara nga' Fudaili. Engko' ma' ta' bisa nangès. Oh, ponga' si budi kakabbhi. Karna Fudaili nangès bâdâ neng è dhiyâ adâ'. Akhèrra lastarè akhotib, pas marè ghâruwa, "Ilahi karna po-seppo. Lil firdausi a'la, wala aqwa ala naril jahimi." Marè, pas marè ghâruwa, ètanya'aghi si Fudaili sè nangès, "Man, dhika, Man, bulâ la terharu ka dhika. Dhika, Man, bulâ nangès ta' bisa, dhika khoso' ghellâ' ngabâssaghin pidatona Habib sè lanjhâng jhânggu'na dâri Mekkah. Bulâ ta' bisa nangès, Man, noro'è dhika bârâmmana dhika ma' bisa khoso', Man?" Akhèrra ajâwâb si Fudaili, "Bulâ ghellâ' ghâruwa nangès bânnè khoso'." "Bâh, anapa?" "Nangalè jhânggu'na Habib enga' ka embi' kacang sè pon matè bâri' kowa." Anèka, bâdâ sè nga' nèka la orèng ngajhi nèka. Ongghuwân, kana'. Kadhâng pèra' neng-enneng, neng-enneng malolo, arowa stres kadhâng. Kan bâdâ kadhâng abhâjâng, "Allahu Akbar." Bâdâ sè maca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Allahu Akbar. Bâdâ sè laèn. Allahu Akbar. Teppa'na Allahu Akbar, wa inna sholati èbâca. Inna sholati wa Kawasaki wa Mercy wa Yamaha lil Jepang, èkowa. Pèkkèranna enga' ka Amerika sapèda motor. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi abâli ka sè ghellâ' polè, bahwa keburukan dan kebaikan itu dua bersaudara. Seorang yang pernah melakukan kebaikan, dia pernah melakukan, mangkanya dia tahu kebaikan karena adanya. Kalau tidak ada keburukan, mana mungkin dia bisa tahu terhadap. Coba samangkèn baik paèlang, bâ' bâdâ buruk. Sama, napana bânnya'? Sobung. Coba langngè' paèlang, bâ' bâdâ bhumè. Sobung. Langngè' bân bhumè nèka pasangan. Aèng tasè' bân omba'na, aèng tasè' paèlang, bâ' bâdâ omba'na. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka sapasang. Karena bâdâ kebaikan dan bâdâ keburukan, maka kaulâ bân panjhennengngan jangan pernah kita memburuk-burukkan orang lain. Dan ketika kaulâ bân panjhennengngan melakukan kebaikan, jangan sekali-kali kita pernah merasa diri ini lebih baik daripada orang lain. Boleh kita melakukan kebaikan, kebaikan apa saja yang akan kita lakukan, terserah. Yang penting ta' pernah aromasa lebih. Enga' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka bhâghus sadhâjâ. Malèng kè, ta' abhâjâng kè, bu'-mabu'ân kè, mèra obu'na kè. Padâ bhâghus, padâ hambana Pangèran. Ta' kennèng lè-calèyan. Anapa ma' bisa? Karna kaulâ bân panjhennengngan ciptaanna Pangèran. Torè, samangkèn. Nèka ghâbâyanna kaulâ. Anèka bânnya' sè anilai, bâdâ sè ngoca' jhubâ', bâdâ sè ngoca' bhâghus, bâdâ sè ngoca' mapan. Ketika ghâbâyanna kaulâ nèka èkoca' jhubâ', èkoca' ta' mapan, kèra-kèra perasaanna bhunten kaulâ? Kèra-kèra perasaanna bhunten? Perasaan. Mon pas ciptaanna Allah, sè bâdâ nèka pas ècalè, bârâmma Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Empèyan nèka sadhâjâ makhluk ka Allah. Empèyan sadhâjâ nèka manossa. Torè kaulâ tor atanya'a samangkèn, empèyan manossa napa rèng-ghârângan? Ai, mara pas jelas kompak rè, masih rèng-ghârângan masih. Empèyan manossa napa rèng-ghârângan? Nah, paghenna. Tako' mè' rèng-ghârângan. Mon manossa berarti padâ-padâ manossana, ènggi napa ènggi? Berarti kodhu saling menghargai dan menghormati. Bânnè polana kèyaè sè pèra' kodhu hormat, bânnè polana pejabat sè pèra' kodhu hormat. Panjhennengngan nèka sadhâjâ anèka bhâbhulânganna Kanjeng Nabi Muhammad, bârâmma ka sè towa, bârâmma ka sè ngodâ. Nèka sadhâjâ bânnè untuk para kèyaè pèra'. Allahumma shalli ala Muhammad. Karna hambana Allah padâ ta' ètemmo. Walaupun pon baik, walaupun pon asolat, walaupun pon apowasa, urusan maso' sowarghâ napa ta' maso' sowarghâ, anèka Allah sè tao. Ghi napa ènggi? Karna sè bisa mamaso' sowarghâ, sè andi' hak mamaso' sowarghâ bân naraka, anèka Allah, bânnè manossa. Manossa jhâ' urusan-urusan masalah maso' naraka bân sowarghâ. Napa sè èparènta, ayo kerja'aghi. Napa sè èparènta, ayo lakonè. Napa sè èlarang, ayo jhâ' lako. Nèka ghun tugassa manossa, non. Bânnè ngoreksi orèng. Orèng, orèng, orèng ghi' orèng. Lakum dinukum waliyadin. Orèng ghi' orèng. Karena dia ketika melakukan keburukan, maka keburukan itu sendiri akan tumbuh kesengsaraan, akan tumbuh ketidaknyamanan. Siapa yang akan merasakan? Dia yang menanam. Sapa sing nandur bagus, bakal panen uga. Sapa sè namen kabhâghusân, maka jârèya bhâkal sè memanennya. Ca'na rèng towa kona, sapa namen padi bhâkal tombu padi, namen jhâghung bhâkal tombu jhâghung, namen nanas bhâkal tombu nanas, ta' kèra tombu bessè, ta' kèra tombu bâto, ta' kèra tombu èlong. Dhâddhi, mon orèng namen kajhubâ'ân, bhâkal tombu kajhubâ'. Mon orèng namen kabhâghusân, bhâkal tombu kabhâghusân. Ta' osa urusan orèng laèn. Mon maènga' ngèrèng, tapè carana maènga' bâdâ carana. Bâdâ cara. Orèng ta' abhâjâng jhângghâl mèn ya colè hadis. Teppa' ka orèng jhângghâl. Bâ'na ma' ta' solat, bâ'na ma' ta' abhâjâng, maso' naraka. Ngoca' sè ghellâ'. Bâ tinggal pon. Ghi nyaman. Empèyan maso' sowarghâ, karna Allah nyipta'aghi naraka dâ' sè ngennengngana, ina kaulâ neng-enneng è dâlem. Ocolè polè, ocolè. Ocolè polè, pabânnya' pon kètab pabâca kabbhi. Bocah, mo nyaman pon, empèyan maso' sowarghâ kadhibi'ân, malè lega. Kaulâ maso'a naraka. Iyâ, colana napa polè? Ta' kèra mennang, ten. Bârâmma carana ayomi. Kang, ka bengko, napè? Bâdâ roko' konè'è. Roko' èkonè'è ka bengko. Sèttong partama kalè. Kang, dhika marè dhâ'âr. Bhunten ka'dinto. Ka bengko bâdâ campor konè'è nèsa. Konè'è ma' baik, èsentuh kalabân rasa. Enga' binè'an ghi kèya. Mangkana, mon binè'an ngambul, Kang, mon binè'an ngambul, jhâ' kasarè, sentuh dengan rasa. Mon teppa'na binèna empèyan salbut pon catorra, colo'na taghâr bilu'-bilu' rowa. Empèyan jhâ' kasarè. Jhâ' kasarè, mon ètapok èkasarè bân empèyan. Kasar kèya ghun, bisa ajogèt-jogèt orèng, jhâ' cem-macem. Ongghuwân bisa ngurbis-ngurbis orèng binè' nèka-nèkat, jhâ' cem-macem, bisa ghilâ orèng binè'. Bârâmma carana? Ketika binèna empèyan sara ca'-ngoca' ka empèyan, ghi' bhuru aroko', pas èkoca', "Ambu jhâ' roko'-roko' bâ'na, ma' ghun bilâ roko'-roko' malolo." Wuh, ma' èlongnga bâdâna coronganna peltu paiton. Neng-enneng. Ngenneng. Marè ghâro sampèyan ngala' sapèda motor, mon andi' mobil, nyarè mobil. Drun, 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 drun. Apa bâ'na ma' ghun pèra' ngodi' sapèda motor malolo? Enjâ' ghun pèra' bâlânjhâna pèra' 20, 30, la papana. Soro naè' binèna, naè', Lè'. Ta' osa ghighir, aghellâ' senyum bhâi. Naè'. Naè' sè binè'. Teppa' neng è lorong, ghighir pagghun. Pas ambu neng è adâ'ânna toko emmas. Ambu. Ambu neng è adâ'ânna toko emmas. Drun. Ghâro sè aghighir laèn. Bâ'na mambu dhiyâ. Iyâ. Ayo, ongghuwân. Oh, pas sè lakè' ngoca', "Lè', sayangku, silahkan dipilih apa yang kau suka." "Allah, Mas. Pokokna engko' cinta banget ka bâ'na. Engko' ta' mau jhâ' ka sè laèn, sayang." Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Anèka carana ngadhebbhi orèng binè'. Kèng mon èpamara ghânèka èparhati'in pagghun, ghi. Empèyan ta' osa mo'-èmo'. Palagghuwânna entar ka toko lem, nyarè lem LTK mèyan. Dilalem-malem koro buwuwi colo'na. Yâ la-bâlâ. Mon ghi' kalagghuwânna pagghun, pelpal pas ngala'aghi pacca'. Arèya sè toman kowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi èsentuh kalabân rasa. Nèka perjuanganna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sampai menaklukkan orang-orang kafir, yang sampai menaklukkan, melunturkan keyakinanna orèng kafir ka pangèran-pangèranna sè laèn. Èlontorraghi kalabân sèfat bân sikap sè luar biasa bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' luluh atèna ka Kanjeng Nabi karna tèngkana Kanjeng Nabi. Akhlakka Rasulullah tadâ' sè anandhingè. Tèngkana Rasulullah tadâ' sè abhândhingè, tadâ' sè abhândhingè. Moghâ èparèngè ghiliyân kasennengngè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi akhlak ka Kanjeng Nabi anèka tadâ' sè anandhing. Perjuanganna matakluk orèng, malemmes orèng nèka luar biasa dengan rasa Kanjeng Nabi nèka samporna. Dhâddhi, sè ghellâ' ambuwi jhâ' nyatorè enjhu' bâ'na orèng. Sè nomer tello', ambuwi kaulâ bân panjhennengngan jhâ' ampon nyangka jhubâ' dâ' ka orèng. Mon sè partama ambuwi nyatorè enjhu' bâ'na orèng, ayo parokon jhâ' atokaran ta' lebur, jhâ' atokar. Enga' bâgiyân kaulâ panter jhâ' atokaran. Palebur sakanca'an, mapan. Anèka bisa maso' sowarghâ kèya. Anapa? Karna aghâbây karokonan, karna aghâbây persatuan, karna aghâbây katarètanan. Shilu arhamakum. Wa'tashimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bâh, sunnah anèka bânnè ghun pèra' tahajjud. Sunnah nèka bânnè ghun pèra' duha. Sunnah nèka bânnè ghun pèra' salam entar ka masjid. Bhujâng sunnat bânnè. Sunnah anèka bânnya' tersenyum, mempererat hubungan katarètanan, atarètan bâgiyân panter-panterran, nèka sunnah Kanjeng Nabi Muhammad. Kèng wujuddhâ laèn. Lambâ' dimma bâdâ panter, sobung. Mon persatuan onta bânnya' lambâ'. Ala Muhammad. Nèka Islam Nusantara, ta' padâ. Nya mangkèn bâdâ Nmax misalnya sapèda. Lambâ' dimma bâdâ Nmax sapèda? Sobung. Sobung Nmax. Entah kenapa, numpak bilis. Karena mangkèn bâdâ persatuan, sè penting ta' arorosak, sè penting ta' atokaran, sè penting ta' aganggu, sè penting bisa ngontongngaghi dâ' ka orèng laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Makanya saya tunggu grup Panter Silaturahim ke kediaman saya. Silakan kapan saja bisa langsung kontak. Saya sambut di sana. Dengan apa? Dengan kericik-kericik. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ambuwi kaulâ bân panjhennengngan nyangka jhubâ' dâ' ka orèng laèn. Kadhâng abâ' èparèngè songkan, kadhâng abâ' èparèngè sakè', pas matemmo neng è pangghâliyân, pas entar ka dhukon, dâpa' entar ka dhukon, adâmpa dhukun sedang ngobatin pasiennya. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra, lalu ambil segelas air, lalu pasien disembur, pung. Tuk gentak, tuk gendut, tak, tuk gendut, tak. Ngoca' sè paghurun padhukon ghellâ', "Puh, anèka bânnè panyakè' biyasa nè. Anèka bâdâ panyakè' angènan anèka. Anèka bâdâ panyakè' sèhèr anèka." "Iyâ, masa'na?" "Èngghi nèka." "Puh, sèra sè nyèhèr?" "Wong ghi' kodhu majâr 2 juta." Kodhu majâr. "Puh, anèka macaro ka orèng nèka." Dilo ètengghu-tengghu kabâlâ, nèka jhâ' caca'an, empèyan tinggal ta' osa anu, nyamana manossa pagghun èpangaruwi. Nèka sè nganu, empèyan sè masakè', roma tèmorra empèyan. Pas roma tèmorra teppa' ka mattowana. Sè la panyakè'na ta' bârâs, abâ' ghi' èyaddhuwâ bân mattowa, nèka bhendher napa lopot? Lopot nèka. Dina tèka entar ka pasèra pon, entar ka kèyaè misalla, kèng mon kèyaè ta' kèra du-ngaddhu orèng, mon bâdâ kèyaè du-ngaddhu orèng, bânnè kèyaè ghulâ. Kèyaè nyamana, tapè lalakonna, lalakonna kèbân. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mon pas entar ka sala sèttong orèng, pas noduwâghi, "Bâ'na rèya sè nganu, bâ'na rèya sè notop." Anèka kalèro. Sadhâjâ nèka parbuwâtanna abâ', Kang. Abâ' sakè', abâ' sakè' sara, abâ' sangsara. Anèka lalakonna parbuwâtanna abâ'. Jhâ' nyala'aghin pasèra. Pangèran ta' pernah aberri'in bhântowan ka kaulâ. Pangèran ta' pernah mendolimi hambanya. Pangèran ta' pernah nyakè'è hambanya. Pangèran ta' pernah aberri'in musibah hambanya. Karna Pangèran Ar-Rahman Ar-Rahim. Pangèran Maha Bellas, non. Pangèran Maha Rahman, Maha Pengasih, non. Ta' pernah nyakè'è hambana, ta' pernah dolim ka hambana. Dhâddhi, mon abâ' sangsara, abâ' kabingungan, abâ' kè'-sakè'an, ghâro tamennanna tombuna dhâri abâ' dhibi'na, berarti bânnya' kasala'an, bânnya' kakalèrowan lambâ' sè èlakonè bân kaulâ bân panjhennengngan. Karna èsapora'a bân Pangèran saèngghâna abâ' èpasakè', abâ' èpasangsara, abâ' èpatabrâ'ân. Ghi napa èngghi? Mon orèng mèkkèr dâ' ka abâ', mon orèng ngajhi dâ' ka abâ', mon orèng mèkkèr kasala'anna abâ', insyaallah bhâkal èpasalamet bân Ghustè Allah. Jhâ' nyangka jhubâ' ka orèng ghi, Abâ' pernah andi' toko, misalla andi' usaha, pola embu' lancar, laris, pas tiba-tiba adâ' orèng mellè. Nèka kadhâng sangka'anna orèng ètotop orèng, ca'na. Padahal bânnè ètotop orèng, ètotop abâ'na, mon abâ' dhibi'na pernah carpak, misalla, pernah co-ngocowan orèng, misalla, pernah ca'-ngoca' orèng, misalla, sèttong orèng sè èkoca' bhâi, nèka bisa notop ka usahana. Mon adhungngèng sèttong orèng, sèttong orèng andi' tarètan, sèttong orèng andi' kanca, kancana bânnya', adhungngèng, "La jhâ' ambu mellè karo, la jhâ' ambu." Sapa sè notop torè? Napa orèng, napa abâ' dhibi'? Abâ' dhibi'. Karena ketika kita tidak bisa mengendalikan diri kita, tidak bisa menjaga diri kita, maka yang menjaga diri kita tidak akan pernah menjaga diri kita. Kenapa? Karena kita sudah memberikan peluang untuk tidak menjaga diri kita. Apa contoh dari ketidak menjaga diri kita? Carpak, co-ngocowan orèng, merugikan ka orèng, ta' ghenna ka orèng, korang ajhâr ka orèng, berarti abâ' kan ta' bisa ajâgâ abâ'. Èngghi napa èngghi? Ketika abâ' tak bisa menjaga abâ', maka apa yang terjadi? Maka yang menjaga diri kita tidak akan pernah menjaga diri kita. Ketika kita sudah tidak dijaga oleh diri kita, maka manusia biasana ghâmpang alalakon kajhubâ'. Mangkana torè kaulâ bân panjhennengngan ajhum kalabân bâdâna peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ sadhâjâ moghâ-moghâ ollèya katampiyasan norra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ollèya syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad. Toju'na lengghina kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ abâ' anèka èsambhudhâ ghu'-pagghi' bân Kanjeng Nabi. Èkapolonga neng è akhèrat bân Kanjeng Nabi. Èkasarengnga neng è akhèrat bân Kanjeng Nabi. Èpapolonga sareng orèng-orèng saleh bân ulama-ulamana Allah. Al-Fatihah. A'udzubillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.